call is now being recorded. Okay, so good evening, everybody, and let us begin. But প্ৰথমতে কক কেনেকুৱা লিখা মেলা হৈছে নাই? আনসাৰ লিখি আছে নে নাই? লাষ্ট 48 ঘণ্টাত কেইটা আনসাৰ লিখিছে? Five answers লিখিছে। Okay, not bad for a start. আৰু rest? What about the rest? এয়া পঢ়ি আছে, লিখা নাই কিয়? Unless you write, you won't be able to appreciate whether you have understood or not. What happens is like বস্তু মনতো থাকে, আমাৰ পঢ়োতে বুজিও পাওঁ, আমাৰ লাগে যে আমি বস্তু পাৰিছো, but unless and until we write, things do not materialize. Application হয় not? Writing something is application of the knowledge that you have studied. See, exam পরীক্ষা দুটো I guess all of you are familiar, and most of you have written mains earlier, if not all. So the challenging part to কি হয় জানে? একেদিনতে আপুনি একদম ডাইভাৰ্স এখন পেপাৰতে কিমান ডাইভাৰ্সিটি থাকে। জিএছ পেপাৰ ওৱানতে starting from history to geography, গ্লোবালাইজেশ্যন, society, কিমান ডাইভাৰ্সিটি ব্ৰেইনটো চলিব লাগে। মানে অলপ মই বোলে ওমেন ইছ্যু এটা ভাবিলো, তাৰপিছত বোলে মনচুনৰ কথা ভাবিব লগা হ'ল, আৰ্থকুৱেকৰ কথা ভাবিব লগা হ'ল, তাৰপিছত আকৌ বোলে অশোকাৰ কথা ভাবিব লগা হ'ল। চ' তাততো আপোনালোকৰ সেইটো ষ্ট্ৰেছ থাকিবই যে পাৰফেক্টটো কেতিয়াও নহয় ন। আইডিয়েল কি হয় যে আমি অকল বোলে জিঅ'গ্ৰাফিৰে পেপাৰ এখন দিওঁ আৰু তাততো অকল জিঅ'গ্ৰাফিৰ কথাই ভাবি থাকিব লাগিব, চ' বা হিষ্ট্ৰীৰো সেনেকে হ'লে তেতিয়া আমি মাইণ্ডছেট এটা বনাই পেলাই কৰিব পাৰোঁ। কিন্তু ইয়াত এইটো হয় ডাইভাৰ্চিটিটো, আৰু এমং পেপাৰ্ছো থাকে, হয় নাই? এতিয়া একেদিনতে আপোনাৰ GS 1, 2 নহয়, কি হয় এছে আৰু GS 1 হয় ন একেদিন, তাৰপৰা 2, 3, 4, 5। চ' 2, 3 একেলগে যেতিয়া হ'ব, আপোনাৰ পলিটি একবেলা থাকিব, ইকনমি পিছবেলা থাকিব। মানে আপোনালোকে এতিয়া এপ্ৰিচিয়েট কৰিব লাগে কথাটো, পাহৰি গ'ল চাগে সকলোৱে সেইদিনাখন কিমান বেছি চেলেঞ্জিং আছিলে লাষ্ট টাইম যেতিয়া দিছিলে, যে একেটা দিনতে পলিটি কুৱেশ্যনখিনিও ৰিকল কৰা, পলিটি বস্তুবিলাকো আৰ্টিকুলেট কৰা, আৰু মেইন কথা কুৱেশ্যনটো বুজি পোৱা, কুৱেশ্যনটো বুজি পাই পেলাই ডিকনষ্ট্ৰাক্ট কৰি পেলাই লিখা, আৰু তাৰপিছত আবেলিলে ইকনমি পেপাৰখন লিখা উইথ জাষ্ট কিমান 1 ঘণ্টা 1.5 ঘণ্টা ব্ৰেক। So it's a very tough thing that you will be doing come the next 60 days. Within 60 days, I think your exam will be there. So মই ভয় খাবলৈ কোৱা নাই, but time is for action. So now if you are not writing, then that is not something which a person who is aspiring to be topper should be doing. মানে কুৱেশ্যনৰ অভাৱ নাই আজিকালিতো, the day and age we are living in, আমাৰ মানে মনটো বনোৱাৰ ওপৰতে কথা। হোৱাট এভাৰ উই ৱান্ট টু এজ এ ষ্টুডেণ্ট, আমাৰ ষ্টুডেণ্ট হিচাপে ভাল হ'বলৈ যিখিনি লাগে গোটেইখিনি বস্তু এভেইলেবল আছে। মানে মেইন ডাইৰেকশ্যনটো ঠিক থাকিলে বাকী বস্তুখিনি ছাপৰ্টিভ যিখিনি বস্তু লাগে, কুৱেশ্যন লাগে, কুৱেশ্যন কৰিব লাগে, কিবা এটা বুজি পোৱা নাই সেইটো চাব লাগে, এই বস্তুবিলাকতো এভেইলেবল থাকে। নাথাকে প্ৰব্লেমটো কি হয় যে মেইন যিটো জেনেৰেল ডাইৰেকশ্যনটো ভুল হ'লেতো তেতিয়া অসুবিধা হ'ব। সেইটো কাৰণে মই আছোৱেই। এতিয়া আপোনালোকক
যেতিয়া আমি এগ্ৰিকালচাৰ টপিকটো পঢ়িলো, ইকনমিৰো মোৰলেছ মানে ইণ্ডাষ্ট্ৰীৰ কিছুমান বস্তু শিকিলো, ৰিফৰ্মছৰ আগৰ, ৰিফৰ্মছৰ পিছৰ ফেজৰ ইউনিকনেছ পঢ়িলো. So now you are well placed to write good answers on those things, and adding in addition to your knowledge in means prelims, obviously so কোনো লিখা নাই নয়নৰ বাহিৰে এনসাৰ কোনেও লিখা নাই এইকেইদিন? স্যার এথিক্সৰ দুটা কোৱেশ্চন লিখিছিলো। Ethics, okay, not bad. আৰু বাকি rest? Nobody. নয়নে আপুনি যিকেইটা কোৱেশ্চন লিখিছিলে ইণ্ডিয়া বাংলাদেশৰ ওপৰত এটা লিখিছিলে, অকে, এটোতো মইতো পঢ়োৱা নাই আপোনালোকক পাতিয়া। হয় স্যার। নয়নে যিকেইটা এনসাৰ লিখিছিল কোনটো আটাইতকৈ চ্যালেঞ্জিং পাইছিল কোৱেশ্চন, হোৱাট এভাৰ ইউ ডিড? স্যার হিস্ট্রি কোৱেশ্চন বিলাক স্যার না আপুনি যে পাঁচটা কৰিলো বুলি ক'লে, পাঁচটা কৰিছো স্যার, কিন্তু স্যার মই ৰেন্ডমলি কোৱেশ্চন সিলেক্ট কৰি পেলাই উঠাইছিলো স্যার। Yeah, so I got UPSC প্ৰিভিয়াছ ইয়াৰ পেপাৰ মানে প্ৰতিটো জিএছ পেপাৰৰ পৰা এটা কোৱেশ্চন উঠাই পেলাই লিখিছিলো। Okay. হিস্ট্রি পেপাৰ বিলাক স্যাৰ মানে ট্ৰিকি হৈ যায় স্যাৰ, বুজিয়ে নাপাওঁ। না মোৰ কোৱেশ্চনটো আপুনি যে পাঁচটা কৰিলে, হয় স্যাৰ। পাঁচটাৰ কোনটো আপোনাৰ আটাইতকৈ ট্ৰিকি লাগিছে, কোনটো কোৱেশ্চনটো কওক। হয় স্যাৰ, মই ওলাই ক'ব লাগিব স্যাৰ, এক মিনিট ৰ'ব। Just. স্যাৰ মই একচুৱেলি কপিখন কোকৰাঝাৰত থৈ আহিলো, কিন্তু স্যাৰ মই কুৱেশ্যনছ কেইটা স্যাৰ মই মাৰ্ক কৰি থৈছিলো স্যাৰ। স্যাৰ ৰ'ব স্যাৰ, মই স্যাৰ তাকে স্যাৰ মই এয়া স্যাৰ পেপাৰ কেইখন চাই আছো স্যাৰ, প্ৰিণ্ট কৰিছিলো, মাৰ্ক কৰা আছে স্যাৰ, মই জনাই আছো স্যাৰ, প্লিজ অলপমান ৰৈ দিয়ক। স্যাৰ এই 22ৰ পেপাৰৰ স্যাৰ এইটো স্যাৰ 2022ৰ জিএছ পেপাৰ 1ৰ স্যাৰ প্ৰশ্ন নম্বৰ 13টো আছিল। Discuss the significance of the lion and bull figures in Indian mythology, art and architecture. Discuss the significance of the lion and bull figures of the lion and bull figure in Indian mythology, art and architecture. Indian mythology, art and architecture. Okay, eto মই নাজানো, I am also not prepared, you are also not prepared for this. Right sir. So এটো কি লিখিলে আপুনি, মানে কিমান লিখিলে? প্ৰথমতে লেন্থটো কওকচোন, কিমান পেজ লিখিলে? এক পেজ লিখিব পাৰিলে? এক পেজ তো স্যার মোৰ হ্যান্ডৰাইটিংত হৈ যায়, কিন্তু স্যার not satisfactory. Okay, so how did you start? হয় স্যার, মই লিখিলো এই এনিমেলৰ সিগনিফিকেন্সটো লিখিলো ইণ্ডিয়ান মাইথলজি।
artificial intelligence helps us in acquiring skills but fail. কি লিখি আছে মিনময়? Oh, okay. Questions that you wrote. Okay. এইটো কোৱেশ্চন ডিল কৰিলো সকলোৱে এনেকুৱা এটা কোৱেশ্চন পাই যাব কাৰণ পৰীক্ষাটো আমি যদি একদম মাইক্ৰ লেভেলত চাওঁ ইট ইজ এবাউট ডিলিং উইথ ইণ্ডিভিজুৱেল কোৱেশ্চনছ ইন এ মেনাৰ ডেট ইজ মানে ৰিৱাৰ্ডিং চ' আমাৰ এনেকুৱা চিটুৱেশ্যন হ'ব পাৰে কি কৰিব এনেকুৱা এটা কোৱেশ্চন দেখিলে ইমান বেছি পঢ়াও নাই ছাপ'জ কাৰণ এইটোতো এটা মানে থিম বেছ কুৱেশ্যন হয় হয়তো বহুতে মানে আৰ্কিটেকচাৰৰ ফিচাৰ্ছ বিলাক এইটো পঢ়া নাচায় সময়ো নাথাকে বা ৰিভিজন নহয় মনত নাথাকে বেচিকেলি মেমৰি কথা এটাও আহে কাৰণ আমি হিষ্ট্ৰীত বস্তুবিলাক কি হয় এক্সাম্পলছ দিব লাগে চ' সেইটো হিচাপত কাৰোবাৰ মেমৰি যদি ভাল দেন দেট ইজ গুড কাৰোবাৰ যদি মনত থাকে দেট ইজ ভেৰি গুড বাট ইউ হেভ টু পুট ইন এফৰ্ট টু ইট বাট ষ্টিল এইটো কুৱেশ্যন দেখিলে ভয় খাই যাব নেকি ভয় খাব নালাগে কাৰণ কিবাটো হেণ্ডেল কৰিব পাৰি মানে আপুনি কেনেকৈ ষ্টাৰ্ট কৰিছিল লাইনটো মোক কওকচোন স্যাৰ এক্সাক্ট লাইনটো মনত নাই কিন্তু মই ষ্টাৰ্ট কৰিছিলো যে স্যাৰ ইণ্ডিয়ান মাইথলজিত স্যাৰ এনিমেলৰ ডাঙৰ সিগনিফিকেন্স আছে ওকে ইণ্ডিয়ান মাইথলজি আৰ্ট আৰু আৰ্কিটেকচাৰ তিনিটা বস্তুতে কৈছে ন হয় স্যাৰ তিনিটা বস্তুতে কৈছিলো তো এইটো এনিমেলৰ এইটো কে মাৰ্কৰ আছিল 10 মাৰ্কৰ আছিল নে 15 আছিল 15 মাৰ্কৰ আছে 15 আছে 15 মাৰ্কৰ আছিল হয় স্যাৰ তো এইটোত I'll tell you how I would have approached it. এতিয়া এইটো আমাৰ আমি ইণ্ডিভিজুৱেলিও যাব পাৰো এইটো কোৱেশ্চনত যদি আমি জানো যে লায়ন এণ্ড বুল মিথলজিত কেনেকে ধৰক মানে কোনবিলাক গডেছেছৰ লগত বা কি চিম্বলাইজ কৰে হয় নাই মানে লায়ন এণ্ড বুল জেনেৰেলি পাৱাৰ চিম্বলাইজ কৰে আৰ্টৰ ক্ষেত্ৰতো আমি দেখা পাওঁ হা কিছুমান এক্সাম্পলছ আছে যেনেকৈ অবন্যনাথ টেগৰৰ কথা ইফ আই কেন ৰিকল ভাৰত মাতা আঁকে তেতিয়াও এইবিলাক ফিগাৰিং ইউজ কৰে ভাৰত মাতাত নকৰে বাট বেলেগ তেনেকুৱা হেৰিয়ত ইউজ কৰে আৰ্কিটেকচাৰত অবভিয়াছলি স্কাল্পচাৰ্ছ এণ্ড অল ইট ইজ দেয়াৰ এতিয়া এইটো কুৱেশ্যন যদি কোনোবাই মানে ভালকে জানে তো তেতিয়াতো একদম ইণ্ডিভিজুৱেলি দে কেন হেণ্ডেল কি ইণ্ডিয়ান মিথলজিত কেনেকে বেলেগ আৰ্টত কেনেকে বেলেগ আৰ্কিটেকচাৰত কেনেকে বেলেগ কিন্তু চাকলেন কিবা ক'ব নেকি হয় স্যাৰ মানে কোৱেশ্চনটো দেখি পেলাই মানে কেতিয়াবা এনেকুৱা আহে ইম্পৰ্টেন্স সুধিব বা কেতিয়াবা মানে কি ফিচাৰ্ছ সুধে বা কিবা তেনেকে সুধে এতিয়া সিগনিফিকেন্স বুলি ক'লে আমি কোনটো এস্পেক্টত মানে ডুৱেল কৰিব লাগিব সেইবিলাক একো মেটাৰ নকৰে ইম্পৰ্টেন্স হলক সিগনিফিকেন্স মানে হাউ ইজ ইট ৰেলিভেন্ট ফৰ ইণ্ডিয়া ওকে সিগনিফিকেন্স মানে সেইটোৱে তাৰ why is it important সেইটোৱে লাইন এণ্ড বুল why is it important what does it signify লাইন এণ্ড এটা আমি জানো যে লাইন এণ্ড বুল ইণ্ডিয়ান মিথলজি হওক আৰ্ট এণ্ড আৰ্কিটেকচাৰ হওক it symbolizes what আমি জানো it symbolizes power it symbolizes authority it symbolizes good over evil it symbolizes মানে ইণ্ডিয়ান ভেলিউ সিস্টেমৰ যিখিনি ভাল মানে আমি মানে যিবিলাক ইণ্ডিয়ান কালচাৰৰ ইম্পৰ্টেণ্ট হেৰি বুলি কওঁ হয় নে মানে দ্য বেচিক ফিচাৰ্ছ বুলি কওঁ যে ইট চিম্বলাইজেছ ইন এ ৱে ইউ কেন সে ইট চিম্বলাইজেছ ইউনিভাৰ্চেলিজম বিকজ কিবা ক'ব পল্লৱী স্যাৰ যেহেতু লায়নটো গডেছেছ দুৰ্গাৰ লগত হয় লিংকড হয় মানে আৰু দুৰ্গা ইজ মানে আমাৰ গডেছেছ মানে ফিমেল গডেছেছক প্ৰে কৰাৰ এটা সিগনিফিকেন্স মানে হিষ্টৰিকেলি বা মাইথলজিকেলি আছে সেইটো লিংক কৰিব পাৰো নেকি স্যাৰ আমি সেনেকেতো জেনাৰেট কৰিম ন পইণ্টছ সেইটোত জেণ্ডাৰ এম্পাৱাৰমেণ্টৰ কথা তাৰ পৰা আমি ক'ব পাৰো
Obviously spiritualism is a feature of Indian culture, है ना? Spiritualism to এটা feature হয়, universalism এটা feature হয়, তাৰ পৰা ধৰক kind of মানে the fact that আমি এটো widely দেখা পাওঁ, অকল কোনোবা particular god goddessৰ লগতে নহয়, আমি আৰ্টতো দেখা পাওঁ, architecture দেখা পাওঁ, so it in a way depicts the cosmopolitan aspect of Indian culture. Cosmopolitanism যেটো আছে হেতু দেখায় আমাৰ তাৰ পৰা we can say আৰু কেনেকুৱা কথা থাকে এটুত কিন্তু এটা কথাও হয় যে কিছুমান এসপেক্টত মানে আমি অকমান নেগেটিভ কনোটেশনও ক'ব পাৰো যে ধৰক ইন্ডিয়ান কালচাৰ এটা মানে নেগেটিভ মানে হেৰি হয় মানে you can say not a negative side but that is sometimes a how should I put it perverted হৈ যায় Indian culture কেতিয়াবা in the form of say fatalism মানে কি জানে না ভাগ্যৰ ওপৰত হেতু so কেতিয়াবা ভুলটোৰ ক্ষেত্ৰত হেতু আমি দেখা পাওঁ যে মানে হেতু এসপেক্টটো আহে যে ভাগ্য সগ্য এইবিলাকৰ ক্ষেত্ৰতো মানে ভুলৰ হেৰি এটা থাকে মানে ৰিলেভেন্স এটা থাকে হেতু মানে আমি বিভিন্ন এইবিলাকত দেখা পাওঁ মানে কাইন্ড অফ মানে কেনেকুৱা টাইপৰ কম্পেশন মানে fatalism the idea of fatalism as a part of মানে Indian belief system in a way that is something that many people adhere to or তাতে মানে এইবিলাক ফিগাৰৰো ৰোল প্লে আছে আমি বিভিন্ন ধৰক এষ্ট্ৰোলজি এষ্ট্ৰোনমি এইবিলাকৰ ক্ষেত্ৰতো আমি দেখা পাওঁ হয় না সো আমি যেতিয়া এনেকুৱা এটা বেসিক মানে গুটি কিটাতে ৰিলেভেন্ট ফ্ৰেমৱৰ্ক এটা বনাই ললো যে ওকে these are the important areas of Indian society or Indian culture য'ত এইবিলাক বস্তুৰ ইনফ্লুয়েন্স আছে তাৰ পিছত আমি শেপ দিয়াৰ ওপৰতে কথা যে আমি এতিয়া হেতু আপুনি যেটো লাইন ক'লে এনিমেল has a general significance in Indian mythology হেতু okay statement but মানে তাতকেও অকমান মানে again I will always say কি মানে অকমান মানে shocking বা হিটিং statement লাগিব মানে এনে জেনেৰিক টাইপতকে সো আমি এনেকা ক'ব পাৰো যে ধৰক the ancient lord Shiva or the mother goddess Durga are often depicted with the মানে a bull and lion or মানে লায়নে হওক বা বুলে হওক বা we can even go back to Harappa যে হাৰাপ্পান টাইমছৰ পৰা আমি দেখা পাওঁ যে পশুপতি শিৱাৰ যেটো পশুপতি শিল এটা যে মনত আছে না হাৰাপ্পা যেতিয়া পশুপতিৰ কথা কয় পশুপতি শিল so there is the depiction of multiple animals so okay এটো কথাও আছে animal worship এটো এসপেক্টটো আছে animal worship গম পাইছেনে so এই বস্তুটোৱে আমাক এটো দেখায় যে Indian culture animals has played a significant role in India's the belief system of people so হেতু হে belief system এটো রিফ্লেক্ট হয় আৰ্টত আৰ্কিটেকচাৰত মাইথোলজি হয় না লেটটো কোৰ পৰা আহে ওপৰৰ পৰা আহা বস্তু নহয় ন আমাৰ the way we live the way we interact with this world that creates our art and architecture so হে বস্তুটোৱে ultimately depict হয় so হেতু এনেকুৱা এটা ফ্ৰেমৱৰ্ক বনাই পেলাই মানে you can move ahead say okay এটা যে এইবিলাকৰ এটা সিগনিফিকেন্স আছে তাৰ পিছত আমি এইবিলাক ক্ষেত্ৰত আমি দেখা পাওঁ যে okay যে পাৱাৰ সেন্ট্ৰিক ওয়ার্ল্ড ভিউ বা অথৰিটি সেন্ট্ৰিসিজমৰ কাৰণে দেখাবলৈ বা মানে the power of a king or আগতে তো আমাৰ ধৰক মনাৰ্কি আছিল মনাৰ্কিক্যাল সিস্টেম তেনেকুৱা এটা ক্ষেত্ৰত সেই বস্তুটোৰ সিগনিফিকেন্স আছে তাৰপৰা গুড ওভাৰ ইভিল হেতুটো এটা বেসিক প্ৰিন্সিপল অফ মানে ইন্ডিয়ান ধৰ্ম হয় না সো আমি যেটো মানে হেৰিৰ কথা কওঁ মানে আমাৰ নিষ্কাম কৰ্ম কথা কওঁ বা মানে জেনাৰেল আমাৰ মহাভাৰত বা কি ৰামায়ণ মহাভাৰত হওক এনি এপিক্স or any পুৰাণ they always talk about good over evil so এই বস্তুবিলাক তাত রিফ্লেক্ট হয় ইউনিভার্সালিজমৰ কথাটো যে ওকে মানে ইন্ডিয়া কোনো টেৰিটৰিয়েল লিমিট থকা আইডিয়াটো নাছিল হেতু এটুতে দেখায় যে মানে এইবিলাক মানে these are meant to signify that you মানে there is no limitation to your মানে world view মানে এনেকুৱাও নহয় যে মানে আমি গোটেইখন আক্ৰমণ কৰি হেৰি কৰিম বাট আমাৰ ওয়ার্ল্ড ভিউটো সদায় মানে ইট ইজ ভেৰি ওয়াইড ওকে হেতু রিফ্লেক্ট কৰে তাৰপিছত পল্লৱী যেনেকৈ ক'লে যে দেৱী দুৰ্গাৰ লগত এছ'চিয়েটেড মানে আমি হেতু আমাৰ জেন্ডাৰ এম্পাৱাৰমেন্ট বা জেন্ডাৰৰ এসপেক্টটো আনিব পাৰো মানে নহয়
তাৰপিছত স্পিৰিচুৱেলিজম অবভিয়াছলি আমি মানে আমি কেনেকুৱা উই বিলিভ ইন মানে the spiritual basis মানে material spiritual আহিবলৈ গ'লে spiritual versus material so rather than believing that কি material object satisfaction di pelai mane ami life to ziam nohoy we are talking about spiritualism or we are talking about satisfaction of the soul ineko aspect bilakot ahibo cosmopolitanism again syncretic jitu Indian culture je etur pra lole hetur pra lole ei bostu to ami eto dekha pao je মানে this is bull and হেৰি কি কয় lion and bull is not limited to something মানে কোনোবা এটা particular মানে ideology বা কোনোবা এটা particular ভিউতহে হেতু ইউজ হৈছে no it is used across মানে multiple world views okay তাৰপিছত fatalism but at the same time আমি এটো দেখো যে কেতিয়াবা Indian culture is perverted in the form of fatalism people become too much of like you know they means they are not like dynamism is absent in some cases they believe more in their faith এটো দেখা পাও so হেবিলাক ক্ষেত্ৰটো reinforce কৰিবলৈ এবিলাক annual figures by এবিলাক বস্তু mythology কিছুমান ইনস্টেন্সত আমি ইউজ কৰা দেখা পাও so হেবিলাক পৰা গম পাব পাৰো যে লোক কেনেকৈ কৰিম যে the Indian way of life has been inspired by multiple things আৰু তাৰ লগতে সেই বস্তুটোকে symbolize কৰিবলৈ হলে we have always used various symbols for our various perspectives on life so hetu khetrot animal lion and bull are one such glorious example enake bole kole কৰিব পাৰি কিবা কৈ আছিলে পল্লৱী কক স্যাৰ মানে কনক্লুজনৰ ফালে যদিও মাইথলজিৰ নহলেও আৰ্কিটেকচাৰ লগত লিংক কৰি অশোকাৰ যেটো লায়ন ক্যাপিটেলটো মানে হিষ্ট্ৰীৰ পৰা কন্টিনিউটি আহি পেলাই আকৌ প্ৰেজেন্ট যে পাৰ্লিয়ামেন্টত এটো যে নতুনকে এস্টাবলিশ কৰিছে তেনেকে কিবা এটা লিখিব পাৰি না স্যাৰ আৰামছে পাৰি আৰে মই হেতুৱে কলো চাও মই আপোনাক এক্সাক্ট টু দা পইণ্ট এটো লিখিব হেতু কোৱা নাই মই আপোনাক এটা আইডিয়া দিছো তাত এক্সাম্পলস আপোনালোকে এক্সপ্লোৰ কৰি পেলাই আৰু ওলাব আমি যদি হেখিনি সাফিসিয়েন্ট টাইম দিও there will be more examples এটা লাইক ভেৰি ওয়েল এটো কথা আছে এতিয়া আমাৰ আৰ্কিটেকচাৰত এবিলাকটো দেখা পাব মানে এটো দেখা পাব কিন্তু এগেইন ৰিমেম্বাৰ আমি অ্যাসেট যেটো কথা কৈছিলো মই আজি লায়নক আৰ্কিটেকচাৰৰ লগত এসোসিয়েট কৰিলে নহব লায়নক আৰ্টৰ লগত এসোসিয়েট কৰিলে নহব তাৰ মিনিংটো ক'ব লাগিব what is the meaning of this association are you getting it তেতিয়াহে বস্তুটোৰ সিগনিফিকেন্সটো ওলাব যে লায়ন ক্যাপিটেল অশোকাটো ইউজ হৈছিলে লায়ন ক্যাপিটেল এতিয়া আমাৰ পাৰ্লিয়ামেন্টতো আছে তাৰ মানে কি what does it mean it means nothing যে হেতু বুলিটো নহয় ন যে আছে কিয় আছে অশোকাই কিয় লায়নটো ৰাখিছিল to symbolize powers to symbolize authority এতিয়া আমাৰ পাৰ্লিয়ামেন্টত কিয় আছে why it is there again it's the expression of India's sovereignty you can say বুজি পাইছেনে কথাটো কি কৈছো মই yes sir so a approach to লাগিব বস্তুবিলাক লৈ পেলাই মানে নাজানা স্যাৰ বস্তু you should be able to handle কক আগতে মানে স্যাৰ এটো কিয় ইউজত আছে লিখি পেলাই পিছত মানে মই এই লাইনটো এড কৰিব পাৰিম নে হেতু সুধিছিলো so মই মানে মোৰ পার্সপেক্টিভটো মানে যেটো মানে রাইট ওয়ে অফ এপ্রোচিং এ কোয়েশ্চন হুইচ ইউ আর নট ভেরি কমফর্টেবল আৰু এটো ইম্পর্টেন্ট হয় এবিলাক যেনেকে এতিয়া আমি যথেষ্টখিনি ফোডাৰ মেটেৰিয়েল পাই গলো ন এতিয়াতো নয়নে লিখিবলৈ এতিয়া আই হোপ হ্যান্ডেল ইট নাও ন yes sir better much better এই বস্তুটো লাগে গম পাইছে না এই বস্তুটো আপোনালোকে নিজে নিজৰ হেৰিটো জেনাৰেট কৰিব এটো কোয়েশ্চন যদি হেনেকে পইণ্ট জেনাৰেট কৰিব পাৰে যেটো জানে এগ্ৰিকালচাৰ ইকোনমি কোয়েশ্চনটো ইউ ক্যান ডু ইট না আমি ভাবি কিয় আমি এই পৰীক্ষাটো মানে নোশনত নাযাব মানুহে বহুতে ক'ব যে পৰীক্ষাটো টান তাৰ পৰা কোনোবাই ক'ব যে হিষ্ট্ৰী টান তাৰ পৰা কোনোবাই ক'ব যে বোলে পলিটি টান এইবিলাকত নাযাব ডিল উইথ দ্য স্পেসিফিক্স ওকে এটো বস্তু আহিছে এটো এটা থিম এটা টপিক হয় এই টপিকটোত এটা কোয়েশ্চন আহিছে এই টপিক কোয়েশ্চনটো হ্যান্ডেল কৰিবলৈ হলে মই এই টপিকটো ভালকৈ চাব লাগিব মই টপিকটো ভালকৈ কৰিলো হেতু নিচিনা কোয়েশ্চন কৰিলো দ্যাটস ইট হেতুহে প্ৰিপাৰেচন হয় কেইটামান টপিক বিচাৰিব লাগে ভালকে মই হেতু কাম কৰি আছো আপোনালোকৰ কাৰণে আপোনালোকেও নিজৰ ফালৰ পৰা কৰক and then you handle the questions that way গম পাইছা নাই that you have to do
এই মেণ্টেল এক্সাৰচাইজটো আমি এইমাত্ৰ যেটো কৰিলো এই বস্তুটো কৰাটো বহুত দৰকাৰী আই কেনট ৰিএমফাচাইজ মোৰ মই ক'লো নহয় আজিৰ পৰা যদি আপোনালোকে পঢ়া বাদো দি দিয়ে এতিয়া পৰা আৰু ডেইলি বোলে 20টা কুৱেশ্যন লগত এই জুজটো যদি লাগে তেতিয়াহ'লে that will be very rewarding because you will know how to deconstruct a question you will know what is the demand of the question মানে এই বস্তুবিলাক কৰিব লাগিব নহ'লে আৰু পিছত কান্দি লাভ নাই মোক নম্বৰ নিদিলে হেৰি নকৰিলে আমি নিজে জানো ন আমি কিমান কাম কৰিছো সলিড কাম ভালকে কৰো বুলি ক'লে মানে সময় নাই ভালকে কৰো বুলি ক'লে ইটস এ থ্যাঙ্কলেস জব আৰু কাবাৰ কিবা কোৱেশ্চন ডিসকাস কৰিব মন আছে নেকি এনি কোৱেশ্চন ইউ ওয়ান্ট টু ডিসকাস Okay, you now tell me. মই এটা simple question দিম আপোনাক big fat Indian wedding এটো নো কি question আৰু এটো তো that is talking about the Indian idea of মানে এতিয়া যেটো আমাৰ মানে consumerist যেটো consumerismৰ ওপৰত সুধি আছে এটো এটোটো Indian way of life নাছিলে এটা সময়লৈকে আমি minimalismত বিশ্বাস কৰা কালচাৰ আছিল এটা minimalismৰ পৰা consumerismলৈ গৈছে এতিয়া আমি আমাৰ হ্যাপিনেসটো ক'ত পাওঁ আমি ভাবো যে যিমান আমি বেছি কনজিউম কৰিম সিমান বেছি হ্যাপি হম হয় না and that equally holds true for you people because you feel that the more knowledge you will consume the better you will be but that is not the case you have to digest it you have to adjust with the knowledge that you have ঠিক আছে big fat Indian wedding আমি হেনেকে হ্যান্ডেল কৰিব পাৰিম again don't expect me to মানে বস্তুটো মই আপোনালোকক বহু এনেকে নিদিও এনে এইবিলাকটো আমি অলৰেডি ডিসকাস কৰা কোৱেশ্চন কিয় নেজানা কোৱেশ্চন কক এইবিলাকটো আমি পৰীক্ষাত ডাইৰেক্ট দেখিছো আপুনি এক্সপ্লোৰ কৰা নাই আকৌ হেতু কাৰণে মই হেতু এক্সপোজ কৰিব বিচাৰিছো you have not explored মোক কক মই এটা কোৱেশ্চন দিম what is rule of law why is it relevant for a democracy I'm giving you 3 minutes think and then we'll come back to it সবেই polity পঢ়িছে মোৰ লগত everybody has studied polity and you are at a position to answer it just think because এটা একদম simple question কিন্তু এটা আহিব পাৰে
Yeah. Tell me, what is rule of law? কোনে ক'ব? Sir, Anybody? rule of law to মই এনেকে define কৰিছিলো. Rule of law is a millennia-old concept which adheres to the idea of superiority of law. আৰু Basic definition to hetu. superiority of law. এটোতো বুজিছো, কিন্তু এটো দি আপুনি এটোতো rule of law বুলি ক'লে হেতুৱে হয়, you are just translating it. Definition কেনেকে হ'ল এটো? Rule of law, for any person who knows how to read English, will tell you that rule of law means it is like law is superior. But is it sufficient? মই হেতুৱে মানে এইবিলাক কিছুমান ফ্ল আছে, আপোনালোকৰ বেছিক স্কুলিঙৰ পৰাই কিছুমান ফ্ল আছে। এই ফ্ল বিলাক নাইকিয়া কৰিব লাগিব যে কি হয়, বস্তু এটা আমি যেতিয়া পঢ়ো, বস্তুটো প্ৰথমতে পঢ়োতে যেতিয়া বস্তুটো বুজো, কেতিয়া বুজো? যেতিয়া বস্তুটোৰ লগত আমি এংগেজ হওঁ। এংগেজ হৈ পেলাই আমি সেই তাক বিভিন্ন টাইপৰ কুৱেশ্যনছ সোধো, বিভিন্ন টাইপৰ ৱেট বস্তুটোক চাওঁ, সেইবিলাক মানে ভালকে টুকুৰিয়ে চালেহে আমি বস্তুটো মানে এটা মানে আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং বুলি যিটো কথা হয় সেইটো ডেভেলপ হয়। জাষ্ট মানে এজিউম কৰি ললো ৰুল অফ ল মই পঢ়িছো, মই জানো, তাৰমানে এইটোতো আপুনি নিজকে সুধিব লাগিব এইটো কথা কওঁতে যে মিলেনিয়া অল কনচেপ্ট ইট ইজ এ ইউজলেছ থিং। ডেফিনেটলি উই ন ৰুল অফ ল কেতিয়া ক'ৰ পৰা আহিছে সেইটো হয়, বাট মানে সেইটো জাষ্ট মানে লেংগুৱেজৰ এটা মানে স্পেচ এটা ইউজ কৰিলে। বাট ডাজ ইট চাফাইজ? মানে কোনো নাজানা মানুহ এজনৰ কাৰণে সেইটো চাফিচিয়েণ্ট হ'ব নেকি গম পাবলৈ? নহয়। তেতিয়াহ'লে কোনোবাই কমপ্লিট কৰিব পাৰিব নেকি ডেফিনেশ্যনটো? কেনেকে এপ্ৰ'চ কৰিব? So Article 13 and 14 of the Indian Constitution, which deals with Article 14 equality before law, it implies that no one is above law and it upholds rule of law. Article, you have started well, theoretically speaking. So Article 14 talks about what? It talks about equality before law and equal protection of laws. Yes, sir. And Article 13, which states that any law which is inconsistent can be struck down. It upholds no one is above law. No, to any law that is inconsistent with part 3 hai. Article 13 hai apal part 3 ke protect kore. Baki law bilakok protect nokore nohoy. So it's not a universal standard. It is just that universal protection nohoy. Are you getting it? Article 13 is very specific that it is a protection on the part 3 of the Constitution. But when you say Article 14, that is correct. And Article 13 also has the genesis of rule of law. But again, you have referred to where rule of law is there. But still nobody has any clue about what is rule of law. Sir, it is the principle that leads. So sorry, upward flight go as a what dictar who has negative. Sir, it is the principle that signifies that law is above all, and it is also there to take the arbitrary action of government. Correct. I mean, I'm expecting you to answer it. You remember rule of law bully kole, it is the limitation on the power of the state.
মানে rule of law means limiting the arbitrary power of the state. Law কেলে লাগে যাতে state doesn't become arbitrary. মই তো কৈছিলো ন arbitrariness is antithetical to equality বা rule of law. যদি arbitrary হৈ যাব, arbitrary মানে কি কোনো established standard নাথাকে, আজি মন গৈছে এটো কৰিছো কাইলে মন গৈছে এটো কৰিছো, মানে grossly মানে in violation of law, তেতিয়াহ'লে এটো rule of law নাথাকে ন। So rule of law আছে হেতু কাৰণে যাতে ষ্টেটৰ পাৱাৰটো লিমিট কৰে। So rule of law is that mechanism through which the power of the state is limited. Are you getting it? Yes, sir. হেতু পাৰ্টটো emphasize কৰিব লগা কথা। So মানে when we are saying state, আমি কৈছো যে rule of law. Rule of law মানে কি? The limitation on the power of the state. এইবিলাক একদম শিলত লিখি থব। State বুলি ক'লে অকল state নহয়, মানে the persons of the state who exercise power on behalf of the state, they need to be regulated. So etu context on how will you connect democracy to rule of law? Democracy rule of law লগত কেনে connect কৰিব? আমি কৈছো যে rule of law মানে হৈছে the principle that there should be limitation on power of the state. Yeah. Sir, limiting power হিচাপে fundamental rights খিনি আমি কৈ দিব পাৰিম, মেনশন কৰিব পাৰিম। Fundamental rights. Limiting power হিচাপে fundamental right are the mechanism, that is correct. But more question to হৈছে যে how is democracy connected to the idea of rule of law? Sir, democracy is citizen centric. So rule of law is there to protect the interest of the citizens. Or No, but again, মানে বস্তুবিলাক পুৰা mathematics নিচিনা। yes, sir. So more wordings correct হোৱা নাই, মানে মই ভাবিছো but মোৰ frame কৰিব। So Yeah. laws are enacted through Meenmay, কোৱা। laws are enacted through established procedure, আৰু government may exercise authority only with accordance with such laws. Okay, hetuto hoy, that is a principle that they have to adhere. Now that principle is supposed to be followed even in a non-democratic country, but how does democracy come into the picture? Why democracy becomes relevant to ensure rule of law? So Sir, the Yeah. principle of equality before law. no, equality before law মানে rule of law হয়। equality before law যেটো principle আছে আমাৰ, that is itself is যেটো এভিড আইছে কৈছিল এটো that is rule of law আছে। equality before law মানে কি? যে লৰ আগত সকলো সমান। এটো কেতিয়া হ'ব পাৰে? যেতিয়া কোনো মানুহে মিসইউজ কৰিব নোৱাৰে নিজৰ পজিশনটো, নিজৰ পজিশন প্ৰিভিলেজ মিসইউজ কৰিব নোৱাৰে। আপুনি এটা পজিশন, আপুনি এতিয়া যেটো পজিশন আছে হেতুত ক্ৰাইম এটা কৰিলে যেটো হ'ব আপোনাৰ লগত ট্ৰিটমেন্ট প্ৰেসিডেন্টে কৰিলেও বা প্ৰেসিডেন্টৰ কিছুমান প্ৰিভিলেজ থাকে বাৰু, বা nonetheless বোলে ডিসি এজনে কৰিলেও হেতুই হ'ব। হৈছে। Yeah, Saklin, we're about to say something. Yes, sir. So democracy এনেকুৱা এটা system য'ত আমি আমাৰ representatives সকলক elect কৰো। Now তেওঁলোকে যেতিয়া policy formulate কৰে এনেকুৱা এটা tendency আহিব পাৰে যে তেওঁলোকে autocratic হৈ যাব পাৰে। Rule of law থাকিলে তেওঁলোকৰ সেই পাৱাৰটোৰ ওপৰত limitations আনে। তেনেকে আমি ডেমক্ৰেসিৰ লগত কানেক্ট কৰিব পাৰো। কেনেকে লিমিটেশন কেনেকে আনে? লাইক তেওঁলোকৰ পলিচিজ খিনি এনেকুৱা হ'ব নোৱাৰে যিটো এক্সপ্লইটেটিভ হ'ব পাৰে বা আমাৰ সেই ৰাইট ইকুৱেলিটিৰ কথা কয়।
ডিসক্ৰিমিনেটিং পলিচিজ বনাব নোৱাৰে মানে পজিটিভ ডিসক্ৰিমিনেশ্যন পাৰে বাট নেগেটিভ ডিসক্ৰিমিনেটিং পলিচিজ ক্ৰিয়েট কৰিব নোৱাৰে পজিটিভ ডিসক্ৰিমিনেশ্যনতো লিমিটেশন আছে বাট ইউ আৰ থিংকিং ৰাইট বাট মানে আইডিয়াজ বিলাকত মানে ক্লেৰিটিটো নাই রুল অফ ল মানে কি গম পাইছো আমি ডেমোক্ৰেসি মানে কি ইয়া ভাস্বতী কিবা কব Sir, that everything should be done on the basis of law. That's how they find the relevance in democracy. To promote the constitutionalism and also the constitutional morality. এটোটো বেলেগ থিওরিলে গুছি গল আপনি কারণ constitutionalism and constitutional morality both are different concepts. Hi, sir. Constitutional morality respect for the rule of law. Hi. Constitutionalism as a principle means rule of law. That when you have a system of constitution-based governance, constitution is a law, na? Fundamental law is law. So constitutionalism means rule of law. হেতুটো আমাৰ not necessary কি ডেমোক্ৰেসি থাকিব ন থিওৰিটিক্যালি তো এটো অটোক্ৰেসি থাকিব পাৰে ইনফ্যাক্ট আছে চাইনা take for example for all practical purposes it has all the features of any democratic country but is it democratic No, sir. no so then how will you synthesize these ideas see democracy বুলি ক'লে আমি কওঁ মানে হেতু কাৰণে কোনটো বস্তু ৰেলেভেন্ট টু কোট হ'ব ৰেলেভেন্স টু কোনটো লগত হেতু জানিব লাগে ডেমোক্ৰেসি মানে কি পাৱাৰ অফ দা পিপল হয় না power of the people আৰু rule of law মানে limitation on power of the state now এটো যদি আমি equation 1 বুলি কওঁ এটো equation 2 বুলি কওঁ now connecting 1 and 2 কি হ'ব who sets limitation on power of the people who sets limitation democracy ক্ষেত্ৰত কৈছো who sets limitation on the state the answer is the people right now Yes, sir. now next question is how এই মিনময় কৈছিল এটো কথাটো প্ৰথমতে কাৰণ কনসেপ্টটো পুৰা লিংক হ'ব লাগিব ন তেতিয়াহে বস্তুটো হয় through fundamental rights or through rights basically through rights people enjoy rights so that state does not become arbitrary or in a way you can say people enjoy rights to ensure that rule of law is there so rule of law question or rights democracy arbitrariness এবিলাক বস্তু আহিব লাগিব in the right manner are you getting it so amar jetia mane civil rights er kotha kom jekhini civil rights mane ki as a civilian as a citizen jekhini amar rights hobo lage se bak sadhinota jeto amar freedom of speech and expression under article which one 19(1)(a) 19(1)(a যেটো freedom of speech and expression আছে আমাৰ হেতু এটা আমাৰ civil right similarly say right to life that is also civil right এবিলাকে যেতিয়া মানে আমি একেলগে এটা মানে holistic framework of sound they become our political rights too political rights আৰু civil rights ৰ মাজত basic একো ডিফারেন্স নাথাকে কারণ as a political rights মানে কি মানে civil মানে আমাৰ as a member of a polity the rights that we need to exercise our মানে duty as a মানে political unit আমি তো political unit এটাও হয় ন so আমাৰ ডিউটি টু কি ভোটিং কৰা ভোট কেতিয়া কৰিব পাৰিম যেতিয়া we get the right constitutional right to vote যেতিয়া আমি right to know we need to know how our electors are getting elected or what methods they are using to mobilize votes এবিলাকো আমাৰ basic civil right to হয় basic political right to হয় so যেতিয়া আমি broad view লম গোটেই civil rights বিলাকৰ আমি দেখা পাম যে these are all aggregating
to become our political rights. So hetu karone apalake dekha pabo amar freedom movement toke koi the greatest civil rights movement boli koi, and at the same time it is a political movement also. And similarly amar herior United Nation or human rights যেটো convention আছে তারে এখন convention এটা ICCPR, International Covenant on Civil and Political Rights. Have you heard about it? ICCPR. এখন তিনিখন কনভেনশন আছে নহয়, এখন UDHR হয়, এখন ICCPR আছে, আৰু এখন কি আছে থাৰ্ডখন হিউম্যান ৰাইটছৰ ওপৰত, that is ICSCR, International Covenant on Social and Economic Rights. আমি দেখা পাওঁ সদায় সিভিল আৰু পলিটিক্যাল একেলগে থাকে, সোশিয়াল এন্ড ইকোনমিক একেলগে থাকে। Because social rights without economic rights is meaningless. Similarly, economic rights without social rights is meaningless. So they together form a group. So this is the method through which the power of the state is checked. Yes. So kaile jetia konoba eta government e kobo je are apalage kyo rights bisari ase, yeah, a natural answer should be that we are living in a rule of law, or rule of law is the basic principle of governance in our country. So we will definitely demand rights, because only through rights we can ensure rule of law. Are you getting it? বুঝি পাইছেনে কথাটো এতিয়া? এটা সবে বুঝি পাইছে বুলি কয়, but you don't practice at all and then you forget all those things. এই links বিলাক পাহৰি যায়। Human rights বুলি ক'লে কি হয়? What do you mean by human rights? What is human rights? So the essential and minimum rights that is needed to lead a Is it minimum বুলি কৈছে যেতিয়া মানে beyond human rights কিছুমান rights থাকিব পাৰে না মানে? Beyond human rights কিবা right থাকিব পাৰে নেকি? So everything that you say is right is a human right. তাতে কিছুমান ধৰক civil rights থাকিব, তাৰে majority political rights থাকিব, কিছুমান হয়তো civil right এনেকুৱা right যেনেকে ধৰক মানে মানে একেন আমি ইন্টারপ্রেট কৰিলে সব civil right political right হয়। Suppose মই যিকোনো profession select কৰাটো, right to a profession, that is a civil right in a way. But that can also assume to be a political right, because that can also mean my willingness to fight election. I mean, ever জানো ন এজন এবাৰ কোনবা এজন দিয়েছিলে মানে record number of times ইলেকশনত উঠিছে, 89 নে 84 ৰ পৰা তেওঁ উঠিয়ে আছে ইলেকশনত প্ৰত্যেকবাৰ। So এনেকুৱা that also becomes your political right. শুনিছে নিউজটো এজন মানুহ আছে প্ৰত্যেকবাৰ হাৰে of course, but he always stands for elections. Southৰ নেকি? তাৰপিছত এটা social rights থাকিব, economic rights থাকিব. So every right is a human right, because human right by definition itself is any right enjoyed by a human. So that is a human right. ইয়াৰ উপৰিও ধৰক কিছুমান customary rights থাকে আমাৰ, customs and traditional কাৰণে কিছুমান rights আহে ন। এতিয়া আপোনালোকে চাওক customary rights বা যিবিলাক মানে আমাৰ customs-ৰ পৰা আহিছে, that is different from say your constitutional right. Constitution মানে এখন কিতাপত আছে কাৰণে কিছুমান right আমি পাই আছো, customary right মানে because that has been followed since tradition. এতিয়া আমাৰ ইয়াতে এনে rights মানে কিটো জানে ন? You know what is rights? Rights is basically claims.
claims to a good life, you can say, claims to certain opportunities. That is a right. So when you say you have a right, that means there is also an obligation on somebody else to ensure that you enjoy that right. ঠিক আছে? এই বস্তুবিলাক ক্লিয়াৰ থকাটো বহুত দৰকাৰী হয়, বহুত দৰকাৰী। স্যাৰ আমি যদি এইটো ভেন ডায়াগ্ৰামত যদি প্ৰিভিলেজেছ যদি ইনপুট কৰিব যাওঁ, সোমাব যাওঁ ক'ৰবাত, প্ৰিভিলেজেছ সোমাব পাৰি নেকি ইয়াতে? প্ৰিভিলেজেছ কাষ্টমাৰী ৰাইটছত আহি যাব। প্ৰিভিলেজেছৰটো কোনো লিগেল বেচিছ নাই ন, বা থাকিব পাৰে কিছুমান প্ৰিভিলেজেছ, যেনেকে আমাৰ পাৰ্লিমেণ্টাৰী প্ৰিভিলেজেছ, সেইবিলাকো কাইণ্ড অফ ৰাইটেই হয়। যদিও প্ৰিভিলেজেছ কৈছো, পাৰ্লিমেণ্টাৰী প্ৰিভিলেজেছ আৰ অলছ' কাইণ্ড অফ ৰাইটছ। কিহৰ কাৰণে আছে? এইটো এনেই কোনোবা মানুহ, ডাঙৰ মানুহৰ কাৰণে দিয়া নাই, টু এনচিয়ৰ ডেট হি কেন ডু হিজ ডিউটি প্ৰপাৰলি। যিবিলাক আমাৰ কনষ্টিটিউচনেল প্ৰিভিলেজেছ আছে, 105, 194, হয় ছাৰ। So this is the basic idea that we should carry. Aru customary rights বুলি কলো, customary rights again, do you know any country which predominantly is based on the idea of customary rights or traditional rights? কোনখন দেশ traditional rights বা customary rights ওপৰত, মানে that is the basic idea of their existence? স্যার ভ্যাটিকান হ'ব নেকি? ভ্যাটিকান হ'ব পাৰে, ৰোমান কেথলিক্সৰ হেৰি তেনেকুৱা। কিন্তু মই সেইটো কাৰণে সুধিছো কাৰণ whenever we say customary and traditional, তেতিয়া আমি যদিও নকওঁ, we implicitly feel that it might be more religious. It cannot be secular, or it cannot be a modern nation, modern in the terms that we see. You know a country called Great Britain? That country which colonized us, that doesn't have a constitution, you know that? They do not have a constitution. What do they have? Why they do not have a constitution? Why they don't have a constitution? Britain's constitution কিয় নাই? এইবিলাক ইম্পৰ্টেণ্ট হয় বিকজ আপোনালোকৰ কম্পেৰেটিভ কনষ্টিটিউচন বুলি এটা পেপাৰ হেৰি আছে CS2, জবাৰটো সাউথ আফ্ৰিকাৰ ওপৰত আহিছিল, তাৰপৰা আৰু বেলেগৰ ওপৰতো আহিছিল, ইটালী নে ক'ৰ আহিছিলে? ইটালী নে ফ্ৰান্সৰ আহিছিল নেকি, নে ক'ৰ আহিছিলে? জাৰ্মানীৰ ল আহিছিলে। So just tell me why Great Britain doesn't have a constitution? So because republic নহয়, মানে monarchy আছে। কি হয় কি monarchy কাৰণে? কিন্তু এনেকুৱা monarchyও আছে য'ত constitutionও আছে। Idi Amin, Nepal was a monarchy for a long time. Yeah, Nepal didn't have a constitution. But what example can we give? There has been constitution. Yeah, France. মানে ফ্ৰান্সত monarchyও আছিল, equally constitutionও আছিল post French Revolution. ৰিপাব্লিক হৈ গৈছিল, তাৰপিছত আকৌ monarchy, নেপোলিয়নৰ হেৰি আছিলতো পিছৰ monarchy মানে কি অট'ক্ৰেটিক হৈ আছে। এইটো কনচেপচুৱেলি বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট হয় বুজি পোৱাটো, যে ব্ৰিটেইনত কনষ্টিটিউচন নাই বিকজ ব্ৰিটেইন ইজ এ parliamentary democracy, or it believes in the principle of parliamentary sovereignty. Parliamentary democracy to India hoy, but parliamentary sovereignty is the political principle. The predominant political principle of UK is parliamentary sovereignty. Tar mane ki? Tar ortho to etu je any law made by British Parliament will be a supreme, will be a fundamental law. So do mane heri hisabe naam hisabe, they don't name it that way, but it is the acknowledgement of the supreme power of the UK Parliament that they can, or nothing stops them.
they are not even their courts can stop. So they are the supreme authority in Britain. Okay, and that is why they do not have a constitution, because constitution can ki hai? Constitution is a limiting document. It limits the power of the state. State bully kole various organs of the state. So constitution thaka mane it limits the powers. But UK doesn't have a constitution because UK is a, or UK believes in the principle of parliamentary sovereignty. The question to আহিব যে আমাৰ ইয়াতে constitution আছে, এটো কাৰণে আমাৰ ইয়াতে fundamental right আছে। UK constitution নাই। UK fundamental right আছে নে নাই? Does UK have fundamental rights? Sir, technically থাকিব নালাগে, rights থাকিব পাৰে। Yes or no? কিন্তু- Yes or no? No, no. আৰু বেলেগ answer? No, sir. বাহ, সবেই বুজি গৈছে যে ভাল লাগিছে বাৰু। How can UK have a fundamental right if it doesn't have a fundamental law? Fundamental law থাকিলে fundamental right থাকিব ন? So UK নাই, fundamental law নাই। So fundamental right or concept নাই। So does it mean, এতিয়া now comes to the tricky part. Does it mean that আমি আমাৰ analogy টো মনত পেলাও যে democracy আছে, এটো কাৰণে fundamental right আছে, oh sorry, democracy আছে কাৰণে power of the people আছে, and people exercise their power, or people limits the power, sorry, democracy আছে কাৰণে people can limit the power of the state. How? Through exercise of their fundamental rights. এতিয়া question টো হল, ব্ৰিটেইনত আমি জানো যে democracy আছে, but ব্ৰিটেইনত fundamental right নাই, তেতিয়া হলে ব্ৰিটেইনৰ গভৰ্ণমেন্টৰ পাৱাৰ লিমিট কেনেকে কৰে কক? How does the British people limit the power of the state? So through human rights. So public opinion, referendum. আৰু কিবা? Parliament is all powerful there. So how is its power limited? Or how does people exercise the principle of rule of law? I hope you will, through the procedure established by law, nahi. Procedure established by law, that principle is not followed in British courts because Parliament is supreme there. Court cannot review any law passed by Parliament in Britain. PEL or concept to আমি জাপানৰ পৰা লৈছো। নহয় জানো? Japanese constitution পৰা লোৱা নাই জানো procedure established by law? Hi, sir. Japan. UK, the courts are the weakest. They do not have PEL or DPL. PEL নাই, DPL নাই। এইবিলাক মনত আছে না? আমি আৰ্টিকেল 21 পঢ়োতে পঢ়িছিলো। So my question is, again, to keep you in track, UK doesn't have a constitution, but it is a democracy. So how does UK limit power on the parliament without exercise of, or say, without having fundamental rights? কিবা এই আমাৰ হেৰিয়ে ক'লে, মিনময় কি কৈছিলে? So public opinion, referendum. Public opinion, তাৰপিছত চাকলেনে ক'লে human rights. Actually, ইয়াতে I will address the human rights part first.
this is the travesty of human rights, that since it is given such a wide definition, so that impacts its implementation. There is no clear definition of human rights. Somebody's human right will be somebody's will not be a human rights. Human rights even controversial কিয়? The যিবিলাক ধৰক western country বিশেষকৈ rights of women লৈ পেলাই যিটো notion, সেই notionটো ধৰক কিছুমান traditional countries বিলাকত নাই, eastত Asian countries বা Islamic countries. So hetu hisabat there is a conflict of opinion ki okay, human rights or what should be the definition or what should be the scope of human rights. So human rights loi kono ekmote nai je okay eta to etai ekmot ase je human rights thakiba lage, but human rights ki hobo, kunkita human rights hobo, kunkita nohobo, hetu loi bela there is no uniformity or no consensus. So human rights is something very vague. Okay, এতিয়া কথাটো হল কি মানে you can put everything and anything under human rights, so that cannot be a governing principle. The answer is customary right. যেটো ভ্যাটিকানত আছে বুলি কলে, ভ্যাটিকানতো customary right এ থাকিব, তাতো বেলেগ fundamental right constitution নাথাকে, but there is মানে the tradition, there is a culture, or you can say there is the wisdom, যেটোক আমি কি বুলি কওঁ, আপোনালোকে শুনিছে না টার্ম কমন ল বুলি? কমন ল বুলি এটা ব্রিটিশ কমন ল শব্দটো শুনিছে নে কোনোবাই? Has anybody heard British common law? আপুনি আগতে কোৱা যেন মনত পৰে, খালি মই এতিয়া কনসেপ্টটো মোৰ মানে ফ্ৰেছ Common law মানে এই কাস্টমাৰী লটোকে ৰেফাৰ কৰে। মানে বস্তুৰে এইটো মনত ৰাখি ল'ব যে ব্ৰিটেইনত আমি জানো যে 1200 কিমানত আহিছিল মেগনা কাৰ্টা, এতিয়া আহিছিল 1215 ন মেগনা কাৰ্টা আহিছিল। তাৰ পিছত মানে that was the first, you can say, attempt at creating something like a constitution, মানে limiting the power of the state. Constitution fundamental right যেনেকে limit কৰে, constitution as a document is a limiting document on the state. Similarly আমাৰ হেৰিটো দেখা পাওঁ, ইণ্ডিয়াৰ ক্ষেত্ৰত সেইটো দেখা পাওঁ। তাৰপিছত ব্ৰিটেইনত কি হয়, by 16th century or 17th century there was civil war in Britain. ব্রিটেনত civil war হোৱাৰ পিছত কি হয়, Britain became a republic. তাৰপিছত it could not work as a republic, so again monarchy came back but with limitations, and after that all succeeding monarchs have followed the principles that was agreed upon by the monarch of that time and with the parliamentarians of that time. So hey principle to the tradition has been followed ki okay, what will be our power, what is our limitation of power, so that ensures in a way that rule of law is followed in Britain. So rule of law concept to Britain by rule of law, procedure established by law, no rule of law. Hobbes বুলি এজন thinker আছে, Thomas Hobbes, তেওঁ দিছিল। এটা কথাটো হল কি যে হেতুৰ বেসিসটো কনস্টিটিউশনত নাই বা ফান্ডামেন্টাল রাইটত নাই, হেতুৰ বেসিসটো আছিল ব্রিটিশ কমন ল, যে ব্রিটিশ as a whole that tradition has been followed. British wisdom, there is great respect for British tradition. They are like very touchy about history, British people, and this is the reason they are like they preserve it quite well. Like is na amar yate is video ujan no ki ekin is yes is a war memorial ki dhuniya ke eteo rakhise. Have you seen that war memorial near Navagrah Sasan? Navagrah Sasaনৰ ওচৰত war memorial আছে, গৈছে নে নাই কেতিয়াও? তাতে ইমান ধুনীয়াকে মেইনটেইন কৰি ৰাখিছে, এটোৰ সিগনিফিকেন্সটো কি? So it is coming from a society that respects tradition, culture and wisdom. আৰু আমি সদায় tradition, culture, wisdom টোক আমি negatively বা মানে backward looking ভাবিব নালাগে।
it is not like he will adhere to some মানে কিছুমান ভাল solid principle যদি আজি আমি decide কৰিলো যে okay পঢ়া শুনাৰ কাৰণে এইবিলাকটো বহুত ভাল প্ৰিন্সিপল হয় এই প্ৰিন্সিপল খিনি যদি আজিৰ পৰা আমাৰ succeeding generations বিলাকে ফলো কৰি থাকে এটোটো progressive এ হ'ব ন ভাল আইডিয়াস বিলাক ফলো কৰা এটোটো এটা ট্ৰেডিশন বা কালচাৰ বা উইজডমৰ কথা আহে ন সো মানে by default do not consider tradition culture and wisdom to be something of a negative connotation okay so এটোটো এটা মানে opinion এটা but I hope rule of law background and how it is connected to democracy eto conceptually kuthe ebila question azikali any doubts no doubt good স্যাৰ তো স্যাৰ এই কমন লটো স্যাৰ প্ৰেক্টিচ কেনেকৈ হয় যদি ক'তো ৰিটেন নাই নাইবা এইটো মানে লবোৰ এনেকে মানে এটা নহয় সিহঁতেও মানে নিজকে লিমিট কৰি ৰাখে নেকি পাৰ্লিয়ামেণ্টে নহয় পাৰ্লিয়ামেণ্টে ল যেটো বনাই হেতু এনেকে আমাৰ নিচিনাকে এনেকে গেজেট অফ ইণ্ডিয়া যেনেকে ল ওলাই এনেকে তেওঁলোকৰ ল ওলাই পাৰ্লিয়ামেণ্টে যেটো বনাই এটোটো এটা ষ্ট্ৰিক্ট মানে ষ্টেটিউট হিচাপেটো বনেই কিন্তু যেটো বেসিক গভৰ্নিং প্ৰিন্সিপল এটা আমাৰ যেনেকে ফান্ডামেন্টাল ৰাইট এক্ট এজ এ লিমিটেশন অন পাৱাৰ অফ ষ্টেট এটোৰ ওপৰতো কোনো ল নবনে ন এটোটো হেতু এটা প্ৰিন্সিপল হয় যেটো দেশখন চলি থাকে গম পাইছে নাই that is a principle on which our India runs. Say fundamental right will act as a limitation on power of state. And Britain runs on the principle that common law will act as a limitation. Common law মানে কি? Is that a tradition of following the rule of law? There has been a tradition of British government or British in a way, government, parliament বা British state that it has followed rule of law. আৰু কেতিয়াবা ব্ৰিটিছ কোৰ্টতো চ্যালেঞ্জ হয় এইবিলাক বস্তু এনেকুৱা নহয় যে মানে ব্ৰিটিছ কমন ল ভায়োলেট হৈছে এইবিলাক কথা ওলাই কেতিয়াবা বাট কোৰ্টৰ পাৱাৰটো বহুত লিমিটেড কিয় বিকজ অফ পাৰ্লিয়ামেণ্টাৰী সভাৰেণ্টি কাইলৈ যদি আপোনালোকক কম্পেয়াৰ কৰিবলৈ আহে জুডিচিয়েল চিষ্টেম জুডিচিয়াৰী ইন ইণ্ডিয়া এণ্ড ইউকে তেতিয়াহ'লে আপোনালোকে গোটেইটো ষ্টাৰ্ট এইটোৰ পৰাই কৰিব লাগিব যে ইন ইণ্ডিয়া উই হেভ পপুলাৰ সভাৰেণ্টি অৰ সে পিপল ইজ সভাৰ্ণ এণ্ড whereas in Britain there is parliamentary sovereignty. So this creates the background for two different types of judiciary in both the countries. Whereas India, being a you can say it's a federal republic, federal democratic republic, creates a state through a constitution, which essentially creates a judiciary to ensure the sustenance of the constitution. While British state is not created by a constitution, ER basis to key. ER basis to is through British common law and through parliamentary sovereignty that ensures the existence of British state, that actually do not create a strong judicial system. Judicial system to sabale thakibo laibo, but judicial system to check the arbitrary acts of parliament. He part to na thake. Because parliament of that মানে strongest বুলি ভাবা হৈছে মানে they believe that the wisest go to the parliament. They have been culture আছে বহুত আগৰ বহুত পুৰণা কালচাৰ আছে এডমন্ড বাৰ্গ সাৰ্কৰ আপোনাৰ ফিলসফি পঢ়িলে গম পাব জেএছ মিল থমাস হবস মানে তাতে পাৰ্লিয়ামেন্টেৰিয়ান আমাৰ ইমান এতিয়াতো বাৰু there has been corruption everywhere but still they have quite a rich tradition পঢ়া শুনা শিক্ষিত আৰু মানে very informed debate in British parliament যদি শুনা পাই কেতিয়াবা চাব because এটো বহুত দীঘলীয়াকে ট্ৰেডিশন চলি আছে ন so that is how they actually limit or ensure that rule of law follow so rule of law India to আছে তাতো আছে কিন্তু কি নাই কনস্টিটিউশন তাত নাই ফান্ডামেন্টাল রাইটস তাত নাই বুঝি পারলে না কথাটো yes sir বাকি সকল আছে নে খাৰ পাই এক্টিভ are you getting Yes, it sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Next
idea that I wanted to discuss with you is the idea of stubble burning. What is stubble burning? Sir, harvesting of পিছত ৰৈ যোৱা যিখিনি থাকে সেইখিনি জ্বলাই দিয়াটোকে Harvesting of পিছত ৰৈ যোৱা যিখিনি থাকে সেইখিনি জ্বলাই দিয়া এইটো কেনেকৈ হ'ব? Residue. the straw. So মানে কি এটা টাৰ্ম আছে ন এইটো? Do you know? Burning of মানে farm residues post harvest. yes, sir. হয় নাই? So এইটো এটা major cause of pollution in our cities. Not only Delhi, but বেলেগ জেগাত আমি সেইটো ইমান নিউজত নাথাকে, বাট বেলেগ ষ্টেটতো এইবিলাক বস্তু ইম্পেক্ট কৰে, বেলেগ জেগাতো ইম্পেক্ট কৰে, বাট দিল্লী কেছ ইজ বিগ। আমি দিল্লীৰ পলিউশ্যনটোৱে যদি চাওঁ, কেতিয়াবা দিল্লী পলিউশ্যনৰ ওপৰত ডাইৰেক্টলি কুৱেশ্যন আহিব পাৰে। দিল্লী পলিউশ্যন মাজতে এটা মানে IIT দিল্লী ষ্টাডি এটা কৰিছিলে, based on that, what are the top 5 reasons or top 5 sources of Delhi pollution? কোনোবাই ক'ব পাৰিব নেকি? What are the top 5 sources of Delhi's air pollution? এটা কওক। Industrial আৰু construction site-ৰ Yeah, correct. এটাটো হ'ব emission from industrial, মানে mainly আমাৰ coal fired power plants বিলাক, coal fired power plants বিলাক number 1 reason. And second is construction sector অলপ পিছত আহিব, vehicular emissions. Third is stubble burning. But গৰম দিন ঠাণ্ডা দিন সকলোতে একেই নহয় দেই, কিছুমান তেতিয়া কনষ্ট্ৰাকশ্যন এক্টিভিটি ঠাণ্ডা দিনত বেছি হৈ যায়, বাৰিষাতটো কমি যায়। চ' বা বাৰিষা মানে কি তাত আৰু সেইটো টাইপৰ, আমাৰ ইয়াৰ নিচিনা বাৰিষা নহয়তো, গৰম দিনত সেইটো কমি যায় কনষ্ট্ৰাকশ্যন এক্টিভিটি। চ' কনষ্ট্ৰাকশ্যন এক্টিভিটি মানে ডাষ্ট এট construction sites, roads, তাৰপিছত bursting of firecrackers, এইবিলাক মেজৰ ৰিজন। ঠিক আছে, আমাৰ stubble burning to newsত থাকে because every year we hear complaints of the town folk. They complain about the rural folk, মানে কি কৰি আছে সিহঁতে নাজানে, অশিক্ষিত, একো আমাৰ চাইন্সৰ কথা নাজানে, জিঅ'গ্ৰাফি নাজানে, জাষ্ট খেতি চলাই আছে, এনেকুৱা কথা হয় নেকি? Is it correct assessment of the problem? Issues related to stubble burn. তেনেকুৱা কথা নহয়, কাৰণ মেইন কথাটো হৈছে যে there are no alternative. টিনা for farmers. টিনা মানে কি জানে ন? টিনা factors foreign policy to use হয়. There is no alternative. এইটো টিনা বুলি, আমাৰ টিনা বুলি লিখিব পৰীক্ষা নহয়, মই জাষ্ট শৰ্ট ফৰ্ম লিখি দিছো। কোন টিনা? Lack of finance is an issue. তাৰপিছত
increased mechanization. এইবিলাক জেগাত Haryana, Punjab area, it is so machine based. So that মানে কি বস্তুটো ইজিলি মানে হেৰি হৈ যায় এটা মানে you can say harvesting to ফটাফট হৈ যায় ন তাৰপিছত নেক্সট ক্ৰপৰ কাৰণে প্ৰিপেয়াৰ কৰিব লাগে so what they do is like quickly হাতেৰে কৰিলে কিজানি এনেকে উঘালি গোটেইখিনি আনিব পাৰিলে হয় বা so to just chopping কৰে ন harvesting টাইম তাৰপিছত fourth factor is policy failure to অকমান বুজিব লগা কথা মই মানে কি হয় পাঞ্জাব হাৰিয়ানা ষ্টেট বিলাকত যেটো হাৰ্ভেষ্টিং অৰ sowing season to মানে MSP যেতিয়া ডিক্লেয়াৰ কৰে তাৰপিছত সো হয় মানে হিসে শস্য হেৰি এই বস্তুটো মানে এতিয়া কি হয় to ensure that মানে সিহঁতৰ irrigated পানী কম ইউজ হয় what they do is they push the sowing season little bit towards March April May এনেকুৱালে যাতে বাৰিষাটোত they can use it but হেতুৰ ফলটো কি হয় because সিহঁতে মাল্টিপল ক্ৰপিং কৰে আৰু এই মানে খেতিটো একদম দেৰিলৈকে থাকে সেপ্টেম্বৰ অক্টোবৰলৈকে থাকে তাৰপিছত হাৰ্ভেষ্টিং হয় নেক্সট যেটো মানে আপোনাৰ ৰবি শস্য কৰিবলৈ ঘেঁহু কৰিবলৈ ফিল্ডখন প্ৰিপেয়াৰ কৰিবলৈ যেটো টাইম লাগিব লাগে যেটো টাইম লাগে হেটো নাথাকে পক্কে আৰু একে দেৰি কৰিলেতো আমি কৰি চলাই দিম সময় নাই so the fact that to save like electricity to save water you create a policy which encourages farmer to delay their sowing season to near the monsoon but if irrigation facility as they can go for it but again it is like not a zero sum game plus minus to আছে so আমি এই হিচাপত comprehensive idea লৈ পেলাই আগবাঢ়িব লাগিব policy issue to বুজি পাইছে না এটো মই লিখি নিদু elaborate নকৰো I hope you have understood and you have noted it down in your own words. Have you done it? Yes, sir. তাৰপিছত এইটাই general main issue to এই policy to এটা alternative line আৰু mechanization farming ত আছে কিন্তু আমি এই reaping shipping ত এটা combine harvester use কৰি পেলাই কৰে কিন্তু তাতে হেনেকুৱা টাইপো একদম তলৰলৈকে কাটি দিব পৰা ওলাব লাগে বা if they are serious then they will do that but এইবিলাক practice আগৰ প্ৰায় হৈ থকা practice আচ্ছা মই মানে out of curiosity I want to ask the geographer in our house Namrata Delhi pollution to air pollution to etu kiman purona is it a very new phenomenon say last 20-25 years or has it been like that since long back Sir, I don't know about the duration, but the thing is that due to geography, Delhi is a landlocked area. So তাৰ কাৰণে কি হয় কোনো ধৰণৰ oceanic impact খুব কম পৰে oceanৰ proximity to ocean থাকিলে স্যাৰ পলিউশনটো হয়তো কম হ'লতেন কাৰণ wind system লগত associate হৈ পেলাই কিন্তু স্যাৰ হেতু কাৰণে হয়তো পুৰণা হ'ব পাৰে স্যাৰ I am not exactly sure যে কিমান পুৰণা হয় দিল্লীৰ যেটো পলিউশন প্ৰবলেমটো হয় না আপুনি যেটো কথা কৈছে হেতু আৰ্গুমেন্টটো ওকে যেটো আমি কি বুলি কও কন্টিনেন্টালিটি বুলি নকও জানো yes sir কন্টিনেন্টালিটি মানে কি যে there is extremes of weather condition গৰমটো বহুত বেছি গৰম হয় ঠাণ্ডাটো বহুত বেছি ঠাণ্ডা হয় বাট যেতিয়া আপুনি কৈ দিয়ে যে কিবা এটা জায়গা সাগৰৰ পৰা বহুত দূৰ এটা মোৰ কোৱেশ্চনটো মনত আহিব যে আৰে অকল দিল্লীটো নহয় ইফালেটো কাশ্মীৰো আছে শ্ৰীনগৰো আছে তাৰপৰা এনেকে সেন্ট্ৰেল ইউৰোপত সেন্ট্ৰেল এছিয়াত গলেও এনেকুৱা পাওঁ কিন্তু তাতটো এনেকুৱা ফেনোমেনা নেদেখো there should be certain problem with topography of Delhi local geography of Delhi that is creating it as far as what I can recall is Delhi is the wind pattern ঠাণ্ডা দিনত সিহঁতৰ wind circulate হোৱা বন্ধ হৈ যায় it stagnates সব ফালৰ পৰা আহি the wind flow is মানে wind speed to একদম মানে negligible হৈ যায় so whatever comes it sinks down density বাঢ়ি যায় no density বাঢ়ি গলে
air to move নহলে কি it will become more dense then it will sink. It would seem. মানে উইং সিস্টেমৰ এটা ফ্ল এটা আছে বাট মানে কিয় কৈছো again I have not studied it in detail but I want to know actually I will do it কি এই বস্তুটো কিমান পুৰণা how old is it because double burning is something that has been done since long হেতুৱেটো কৰে ন আগতে মেচিন নাথাকিলে কি কৰে হেতুৱে কৰে maybe post green revolution to হ'ব পাৰে এইটো কাৰণেও হ'ব পাৰে যে মানে হেতু সাপোজ গ্ৰীন ৰিভলিউশন খেতিৰ পৰিমাণো বহুত বাঢ়ি গৈছে হেতু কাৰণে হ'ব পাৰে প্লাস লগত আদাৰ এসোসিয়েটেড ফ্যাক্টৰস খিনিও মিলাই পেলাই সব পলিউশনটো বঢ়াই দিয়ে আৰু হেতু হয় বাকি খিনিটো আগতে নাছিল ন ভেহিকুলাৰ পলিউশন নাছিলে হেতু ইন্ডাস্ট্ৰি নাছিলে so multiplier effect হৈছে anyway এতিয়াতো আমি দেখিলো কিন্তু we are bureaucrats so we'll have to find solutions so what are the solutions লিখি লওক এক নম্বৰ সলিউশন যেটো দিল্লীয়ে ফলো কৰে এটো কয় গ্র্যাপ what is it গ্র্যাপ কি হয় গ্র্যাপ graded response action plan. grab they do it graded response action plan so basically it is about the extent or severity based on severity of pollution parameters certain action measures will be auto generated or you can say triggered say okay iman to hole gari iman khone cholibo ba odd even hoy jabo ba kiba hoy jabo so based on the severity of pollution level things দুই number on they have this odd even scheme for automobiles odd number plates as run hobo pele even number then what they do is they give subsidies to farmers to not burn the residues they have tried তাৰপিছত কিছুমান rice biopark as a model park they have created to ensure that how you can harvest the rice without letting the stubble stay ধান কাটি পেলাই তলৰ যিখিনি হেৰিখিনি আছে এটো ষ্টকটো যিখিনি আছে এটো নাথাকে কেনেকৈ কৰিব পাৰি ডেমো এনেকুৱা হেৰি কৰিছে তাৰ ইয়াৰ আৰু we can talk about the various national green tribunal orders okay so if you face any question on stubble burning আপোনালোকে এনসাৰটো এনেকে লিখি নিদিব একদম নিৰস হ'ব এইবোলা বস্তু দিব বাট according to question adjust কৰিব কি হয় আমি ইমানে বেছি লেজি হৈ যাও বস্তুবিলাক লৈ পেলাই বা আমাৰ মানে প্ৰিপাৰেচনটো মানে ইমান স্লাগিশ হয় তা ওকে এটো হৈ গল যেটা এটো হৈ গল বাদ দিলো পৰীক্ষাতে এনেকে মেনেজ কৰিলো আৰে কোৱেশ্চনটো সুধি আছে কিবা এটা সেই বস্তুটো মই এফৰ্ট টু দিও অকমান টিচাৰ জনে পঢ়া মানুহজনে গম পাই যায় কিন্তু আপোনালোকে কিমান এফৰ্ট দিছে কোৱেশ্চনটো সলভ কৰোঁতে জাস্ট মানে কাম চলাবলৈ কেইটামান বস্তু দি থলো মানে কোৱেশ্চনটোৰ হিচাপত মই এডজাষ্ট কৰো না যেটো মোৰ হাতত নোটছ আছে সেই এফৰ্টটো দিব কোৱেশ্চনছ বিলাকৰ জাস্ট মানে ক্যাজুয়াল হৈ যাব এটো হয় এটো লিখি দিও এনেকৈ engage মই তোমাক কৈছো না এতিয়া every day you look into at least 20 questions 10 to 20 questions every day চাও every day লাগিলে 5টা বা 10টাই কৰক কিন্তু 20টা মান কোৱেশ্চন ডেইলি চাও okay I will মানে মই 20 তাৰিখটো গৈ লওক then I will give you the questions but I want you to do this exercise because you all guys are mature you have given means you know it why do you need to waste time or wait for that time to come you can do it na you can engage with questions try to think about what will be this এই বস্তুটো এক্সারসাইজ কৰিব না
মই এইটো নকলো হয় যদি আপোনালোকে বেসিক্স খিনি ঠিক নাথাকিলে বেসিক্স খিনি তো you know the basics না and you can engage with questions. Clear না? আজি মই deliberately topic বিলাক অকন variety মানে starting তে ৰাখিছো because this is what you will face in exam. Just to take you up a little bit. মানে কি হয় আমি সদায় এটা টাইপত পঢ়া আৰম্ভ কৰো আমি এন্টিসিপেট কৰো এনেকুৱা হ'ব হেনেকে হয় তো আমাৰ ম্যাক্সিমাম ক্লাছত আমি এটা পইণ্টৰ পিছত মানে ৰবটিক হৈ যায় আমাৰ ক্লাছৰ পাৰফৰমেন্সটো এই জাস্ট আহিলো ছাৰে কি ক'লে শুনিলো নোটছ ললো পঢ়লো পাহৰিলো আকৌ নেক্সট আহিলো এই টাইপৰ হৈ যাব নালাগে এভৰি সেশন শুড বি প্ৰডাক্টিভ কি কি শিকিলো এইটো কথা শিকিলো এই বস্তুটো ৰিভিউটো আপোনালোকে কৰিব সদায় কোৱেশ্চনছ বিলাকত ওকে এইটো এনেকুৱা আহিলে এইটো কৰিম এনেকুৱা নাহিলে কি কৰিম Next topic, micro, small, and medium enterprise. There can be a standalone question on it because this is a very, very significant sector for India. A topic to related, write some data. This one data like start the topic. It প্রথমটো UN data, United Nations. মানে MSME sector কথা কৈছো it contributes 50% of global GDP. Global GDP 50% is MSME. 70% of global jobs are in MSME sector. And 90% of global business. This is the significance of MSME sector to the whole world. Okay. আৰু আমি যদি India related কিছুমান data points চাওঁ তেতিয়াহলে India related it is 30% of India's total GDP. It is 50% of India's exports. মাজতে বাহিছে last এটো মানে 2023 এন্ডৰ ডাটা 2020-21 মানলে 40 আছিল এতিয়াটো it has increased এতিয়াটো আমাৰ PLI scheme that has done really well. Do you know PLI, production link incentive scheme? এটোৰ বিষয়ে আমি অলপ পঢ়িম. So PLI scheme in MSME sector has contributed to India's exports. PLI also is in news. You might get a question on PLI. তাৰপিছত it contributes 45% of India's manufactured goods. So, মই এই বস্তুবিলাক যে দিছো এই বস্তুবিলাক মানে এটো কাই দিয়া নাই যে এই লিষ্টখন মুখস্থ কৰিব আৰু একেলগে এই লিষ্টখন গুটেখিনি একেলগে ডাটা কবাত ইউজ কৰিব নহয় কাইলৈ যদি আপোনাৰ এনেকুৱা এটা কোৱেশ্চন আহে যে ইণ্ডিয়াত ম্যানুফ্যাকচাৰিং সেক্টৰৰ প্ৰবলেম কি বা ম্যানুফ্যাকচাৰিং সেক্টৰত কি challengesৰ কাৰণে it has not been able to do well or not been able to you can say support agriculture or support the Indian economy to the next তাতটো এইবিলাক ডাটা ইম্পৰ্টেন্ট হৈ যাব ন যে
45% of manufacturing good are MSME. So if you want to improve manufacturing sector, then you have to focus on MSME sector. Exports improvement koribo karone MSME focus koribo lagibo. Overall GDP improve koribo karone ami MSME focus koribo. So MSME বহুত important. মানে it's like কি আমি ইন্ডিয়ান মানে আমাৰ গভৰ্নেন্স সিস্টেমত যেনেকৈ আমি আমাৰ এইবিলাক এতিয়া ধৰক লোকেল সেলফ গভৰ্নমেন্ট হওক SHG সেলফ হেল্প গ্ৰুপৰ কথা যেনেকৈ পঢ়ো হা কোৱেশ্চনছো আহে ঠিক তেনেকৈ MSME is one মানে ক্লাস্টাৰ one মানে combined idea whose contribution is so much that an examiner cannot ignore it. কিবা নহয় কিবা ফৰ্মত কোৱেশ্চনটো আহে. Are you clear with the data part? Significance to বুজি পাইছে মানে এটো ডাটাটো বুজি পাইছে মই বিচাৰো যে আপোনালোকে মাইন্ডত ভাবক যে ওকে ইয়াত এটো ইউজ কৰিব পাৰি তাত এটো ইউজ কৰিম এক্সপোৰ্টছ অফ এটো ইউজ কৰিম ইয়াত এটো ইউজ কৰিম হেনেকে থাকিব লাগিব বস্তুবিলাক it's about interlinking and using your whatever you have learned. তাৰপিছত আমি যদি definition to some what is MSME? MSME definition to আমি হেদিনাখন যে পঢ়িছিলো ইন্ডাষ্ট্ৰি ক্লাসিফিকেশন বিভিন্ন টাইপৰ ক্লাসিফাই কৰিছিল না হেভি ইন্ডাষ্ট্ৰিজ তাৰপৰা বেসিক এণ্ড কেপিটেল গুডছ ইন্ডাষ্ট্ৰিজ তাৰ লগতে আমি এটা ইন টাৰ্মছ অফ ভ্যালিউ কৰিছিলো ন তো হেতু হিচাপতে হয় আমি হেদিনা ক্লাছত ডিসকাস কৰিছিলো নেকি কৰিছিলো মাইক্ৰো in terms of investment in terms of turnover এই দুটা প্যাৰামিটাৰত আমি এটা ইন্ডাষ্ট্ৰি মাইক্ৰো হয়নে স্মল হয়নে মিডিয়াম হয় আমি কম so investment if it is up to 1 crore turnover is up to 5 crore then it will be called a micro enterprise. If its investment is from 1 crore to 5 crore, or turnover is no 1 crore to 10 crore, sorry, 1 crore to 10 crore, and turnover is 5 to 50 crore. It is called small. Or medium at ki hoy 10 to 50 crore, and turnover is 50 to 250 crore. মনত ৰাখিব পাৰিলে বেয়া নহয় কাৰণ এইবিলাক মানে স্পেসও আপোনাৰ দি দিব ন suppose মানে you are so lucky that you are getting a question like this ki what is MSME sector what is MSME what is its role in India's economy এনেকুৱা এটা যদি question পাই যায় you can be lucky এনেকুৱা পাই যাব পাৰে তো general question তাতে কি হ'ব এইবিলাকে মানে আপোনাক ভ্যালিডেশন মাৰ্কস দিব পাৰে এইখিনি হৈ যায় ন তেতিয়া এনসাৰটো প্ৰথমখিনি পাৰ definition certain data to analyze its significance তাৰপিছত তো challenges কথা এটো আৰু মানে বেস্ট কেস সিনাৰিও আৰু কিন্তু মইতো কৈছো যে যদি ডাইৰেক্ট এনেকুৱা কোৱেশ্চন নাহি যত আপুনি MSME বস্তুটো ইউজ কৰিব পাৰিব যে ইন্ডিয়ান ইন্ডাষ্ট্ৰিৰ প্ৰবলেম ইন্ডিয়ান ইকোনমিৰ প্ৰবলেম এসে ওবাদ কোন ভাল হলতে নহয় ন আগতে যেনেকে APSC থাকে স্ট্যান্ডার্ড কোৱেশ্চন এনেকে আহি থাকিলে হয় এনেকুৱা কেইটামান হয় স্যাৰ আগতটো কি ভাল আছিলে আগৰ মুখস্থ কৰা কোৱেশ্চন বিলাকে আকৌ ৰিপিট কৰে হয় স্ট্যান্ডার্ড কোৱেশ্চন কেইটামান পঢ়ি যাওক আৰু এইকেইটাই পৰীক্ষাত আহি যাব কিন্তু স্যাৰ হেতু সিলেকশন গ্যাৰান্টি নকৰে স্যাৰ not every time sir. quality will be better much better sir yes sir okay I have something মানে এটা কিবা এটা কাম এটা ওলাল please excuse me for tonight I have to take your leave okay we will continue from tomorrow from this point tomorrow ঠিক আছে আপোনাৰ নিজৰটো কৰি থাকিব Okay, sir. পিছত কেতিয়াবা হেৰিত কম nothing to worry just like I have to go to some place
Thank you. Okay. Thank you, sir.